Hambai, chwng tini oro, chini Khowai district ni wngwi chwng phai sokphaikha, Komolpur Surma duita constituency miliwi tini bike rally, rally movement ni tini prai oro jaga o bike hajar ni borok wngkha bike, hwnkhe chwng bwskango Delhi office o thanai, chwng kwbang borok twlangwi chini bubagra ni twi dulmung bai, chini bubagra chwngno omono dagio je chwng bike rally simi bai chini samung khaiya bo chwng chini kami bising bisingo chini Tiprasa rok chukya nukya rok kwbangma tongo, chwng aborokno bomo hai khe help khlai man, borokno bahai khe chugri man, mai bol phila pari man chini samung omono tei tini ni program chini oro phaisa bai chini Khowai district tongo, chini vice president tongo, tei yang tongo, secretary chini kwbangma team sara Tripura o chwng omono solila chwng bike rally movement ni twi hino Khowai district ni khai chwng constituency wise khlaikha, Ramchandra Ghat o khlaikha, koi tarikh o khlaikha, Ramchandra Ghat o 4 tarikh o khlaikha, hingke Asrambari o khlaikha 8 tarikh o, hingke Komolpur bai Surma duita constituency miliwi tini 10 tarikh o khlaikha, Khowai district ni bike rally paithakno hinmano, tini mass gathering wngwi tongo, tei tabuk yango chini vice president phai khna. Kisa push khlai, kisa push khlai.